Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lanjut atau bedoa? Saq nu, kadang lanjut atau bedoa? Nggih, sekediq doang. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala, innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dzalikal fawzul kabir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Itu jati neneq nu, serminan jam nu sami. Inges, ndeq inges, gagah, ndeq gagah, sugih, ndeq sugih, ndeq wah serioq. Walakin yanzuru ila qulubikum, laguq ate teserioq Allah Taala. Napi? Ate. Maraq sekali ngandikan beliau saq baruq, apakah ate ni irup atau ndeq juk Allah Taala? Lamun ate ndeq irup, ie saq lamun tirem nu, ie ngipi tepaling siq baso. Tekerangkang isiq ulah, ie ntan ngipi. Lantaran ate ne mate. Ngandike dengan Nabi yang mafhumnya, aku nu mate ketirem base. Laguq ate jari nuh tirem. Mata boleh tidur, tapi hati tidak pernah tidur. Selalu berzikir kepada Allah. Inilah yang dipandang oleh Allah. Dan bagaimana amal kita? Apakah inaq leq sembahyang tahajud kemudian, atau inaq leq ndeq sembahyang duha jari oneq? Ie nu teserioq. Laeq sendeqman saq merariq pacu ngaji, soal saq merariq karing beganti jok khidmat ojok selaki. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersyukur dan bersami dengan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin, berselawat dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Kita doakan guru-guru dapur sami sempat roh hadir mangkin. Dane kakanda Tuan Guru Muder Amin. Adinda dane Ustaz Muhammad Tohir selaku pimpinan Majelis Taklim. Mudah-mudahan diberikan sehat walafiat, tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melanjutkan napi saq tebaosin baruq siq beliau. Araq semeton tiang beketuan juk tiang. Napi basen semeton uning tiang? Enggaq emporoq sembahyang, laguq dekini sugih uning. Ha? Duha megawe laguq dekini sugih, utang seke lueq uning. Tahajud megawe laguq utang seke jalan. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, lamun beliau laksana gawe sembahyang duha, sembahyang tahajud, tuan guru jari. Mun semeton tiang niki tuan guru. Ya girang bedo, bedo. Bapak-bapak yang rahimakumullah, kualitas salatnya beliau dengan tiang pelungguh jauh, jauh. sekali. Maka kualitas ini yang harus dijaga, yang harus diperbaiki kualitas. Bapak Ibu rahimakumullah, kembeq ketika tiang pelungguh sami wah tagawe salaq orang sembahyang, duha uwah, tahajud uwah, tapi semakin Allah Subhanahu wa Ta'ala uji tiang pelungguh sami dengan kemiskinan, kemiskinan, tahan, bersabarlah maraq sekali ngandikan beliau. Wasta'inu bis-sabr. Sabar. Nendeq demen tiang pelungguh sami wah ngendeng juk Allah Ta'ala terus. Engkah sembahyang, sabarlah. Sabar. Ketika tiang pelungguh sami lueq utang ndeqman bau nyaur, sabar. Ketika tiang pelungguh sami berseang, sabar. Ketika tiang pelungguh sami ndeq nyariq ngaro, sabar. Ketika rugi dalam segala usaha bisnis, sabar. Dua perkara. Apakah diuji, apakah itu merupakan ujian atau mula tesiliq siq Allah Ta'ala? Lamun solah tande gawe jaq ujian, lamun ndeq kenaq tande gawe jaq bahle. Inilah yang harus diperbaiki. Dengan cara apa? Tentunya Bapak Ibu rahimakumullah, maraq sekali ngandikan beliau sabar, mari. Bersabar, bersabar dengan segala macam ujian niki. Maka solatlah yang kedua sebagai jalan kaum sami untuk menyelesaikan masalah. Perlu dicek, Bapak Ibu. Wudunya harus dicek. Araq istilah wudu zahir, araq istilah wudu batin. Nah, kadang-kadang wudu batinnya yang tidak tepat, yang tidak benar, atau ndeq ketawa. Ndeqman tepat wudu batinnya. Wudu zahirnya oke, sudah terlaksana. Laguq wudu batin kadang-kadang tiang pelungguh sami ndeq tuah gawe. Pakaian, syarat sah sembahyang harus suci pakaian dari perkara-perkara yang najis. Laguq suci batin pakaian harus wajib. Lamun tiang pelungguh sami mele tepat, mele bagus sembahyang tiang pelungguh sami. Suci batin pakaian, suci lahir. Wudu batin anggota badan, pun wudu zahir anggota badan, wudu saq enem, nggih, rukunnya, wudu batin pun harus. Ie saq perlu pelungguh sami wikan. Ketika ini sudah dilaksanakan, berembe care wudu batin, dateng lemaq jelo Senin tu kemaliq lingsar. Tu teke cerita. Den bau. Den bau. Oh, wudu batin. Wudu batin pakai apa? Cuci batin pakaian, wudu batin jiwa tiang pelungguh sami. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, kembeq namun tiang pelungguh sami masih saja bermasalah dan terus bermasalah. Masih lawan semamen, seninen masih, semamen masih ndeq demen seninen. Maraq satu tiang saq wah liwat, solatnya belum tepat. Karena pertama, Bapak Ibu rahimakumullah, yang harus dilalui oleh orang yang sholat ini, yang mohon maaf, yang bukan dia menjadi ulama, ulama, oh, pasti ketahuan, ya pun jelas, ya pun jelas. Cepat dia diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kita orang-orang awam niki tiang pelungguh sami harus mempelajarinya. Pertama, tahu hukumnya yang namanya, apa hukum sembahyang? Ada wajib, ada yang sunnah. Saq kedua, harus apalan bacaan sembahyang, termasuk yang rukun-rukun, napi Fatihah sama tahiyat dan sholat. Niku rukun. Harus hafal. Karena Bapak Ibu rahimakumullah, syarat sah sembahyang syariat pelungguh harus baca bacaan sembahyang saq mule menjadi rukun, syarat sah. Lamun syarat sah kekhusyukan harus ketaon saq ketelu. Apa tu, Bapak Ibu rahimakumullah, artin bacaan sembahyang? Karena lamun tiang pelungguh sami ndeq ketaon artin, anu ngelamang pikiran tiang pelungguh sami ketika kita sholat. Rata-rata tiang pelungguh sami niki adalah masih setingkat kedua doang taoq. Ketaon hukum, apal baca. Artin hampir 50 persen lueq ndeq ketaon. 50 persen. Yang 50 persen ketaon, 50 persen ndeqman ketaon. Ndeqman ketaon artin, Bapak Ibu rahimakumullah, maka harus ketaon maksud bacaan per kalimat, per kalimat niki. Agar bisa mendatangkan kekhusyukan. Ya ampun, kena sembahyang tu berat dengan. Wasta'inu bis sabri was shalah fa innaha lakabirah, di mana misqalah. Berat namanya orang sholat. Ndeq gampang-gampangan sembahyang niki, Bapak Ibu. Berat. Illa alal khasyiin, kecuali orang-orang yang sudah dia pasrahkan dirinya kepada Allah. Itulah yang mampu sholat maraq sabar. Ndeqman ketaon maksud tujuan, Bapak Ibu rahimakumullah, maka saq terakhir harus amalan. Yang lima, lima tahapan yang harus diamalkan. Taoq tiang pelungguh sami mana oleh kabira, walhamdulillah katsiran, wa subhanallah bukratan wa asila, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma. Oke. Sudah bisa. Pengamalannya bagaimana? Mulai dari Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Berembe tanpa amalan, Bapak Ibu? Tentu tiang pelungguh sami lamun mele terus bertambah dan terus bertambah ruang rezeki niki, harus ikuti sifat Allah yang Maha Pengasih. Ndeq pelit. Ndeq pelit. Kemudian penyayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelungguh sami harus sifat penyayang. Bukti ya, Bapak Ibu rahimakumullah. Lamun ndeq naraq kance benar-benar leq deket bale ne. Anu susah idup. Aiq kandoq ndeq tetanjaq siq batur. Susah ya. Karena sifat penyayang Allah ndeq naraq leq dirin. Sifat pengasih Allah ndeq naraq leq dirin. Maka untuk diterima, untuk cepat dikabulkan, mempunyai bekas sembahyang niki agak susah. Laguq ndeq pesimis, walau menintang jedung, apa ke sembahyang kendeq salah, sabar pelungguh. Harus sabar, berapa sabar, terus, boyaq terus, tuntut terus. Sampai ne ketaon. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu oleh kalian semuanya adalah oleh baru lahir sampai mati. Ndeq kanggo menyerah. Engkah dong menyerah, Bapak Ibu. Terutama kaitannya dengan sholat ini. Ndeq menyerah, saq lain-lain aja bareh julu ukuran. Karena sholat niki, Bapak Ibu rahimakumullah, adalah tracking ilmu hal, ilmu saq tegawe bila jel. Paham niki? Nah, baru bismillah dong. Amalan bismillah. Harus bedoe sifat pengasih penyayang. Lamun ndeq kasih sayang siq Allah Taala, tiang pelungguh sami harus bedoe sifat pengasih penyayang. Mele ne amalan sifat pengasih nani. Lemaq bare lemaq aru bian-bian araq anak yatim masalah. Ha? Mulai sayang Ustaz Tohir. Sayangi dia, kasih dia. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengasihi, akan menyayangi pelungguh sami oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham niki? Amalan bismillah dong, insya Allah sugih ya, wah. Karena janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." 1.000 rupiah, sugulang, digenti siq Allah Taala 700.000 sudah digenti. Nu standar menengah, standar maksimalnya, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Allah akan lipat gandakan balasannya sampai tidak terhitung nilainya. Bermiliar-miliar, bertriliun. Sangkaq Bapak Ibu rahimakumullah, ndeq bae, ndeq amalan sifat bismillahirrahman, sifat Allah Maha Pengasih, sifat Allah Maha Penyayang. Karena Allah inaq-inaq, bareh padu apa dia pasang ni taoq lain bareh. Ha? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, firman Allah. Tahukah kalian siapa yang membohongi agama? Sai saq lekaq juk agama, sai saq licik juk agama. Ha? Allah Ta'ala baraq, alladzi yadu'ul yatim. Dengan saq ndeq peduli juk anak yatim. Itulah orang-orang yang mendustakan agama. Ndeq peran diriq demen juk agama, seneng juk agama Islam, laguq pengamalan. Amal paling tinggi adalah pengamalan. Gaweq pembuktian, baru tracking dengan saq beriman siq Allah Subhanahu. Wah siap dia. Tiang bejuluan, ndeq side. Wah siap dia. Ha, lalu ni ibu ndeq nyugulah. Ha, jadi saq telu tao besuruq doang ite ndeq gaweq. Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Ndeq tao ndeq besuruq doang ndeq tao gaweq. Padahal dalam Al-Quran sudah dijelaskan. Nah, ie ndeq bani tiang besuruq. Lamun ndeq tiang gaweq. Waktu siapa niki? Nggih, kita mulai Bapak Ibu. Maulaya shalli wa sallim daiman. Huwal habibul ladzi turja syafaat. Khusus anak yatim niki, ndeq ada baik si Ustaz Tohir. Niki, niki, niki. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal. Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Ya arhamar rahimin, ya arhamar, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Maulaya shalli wa sallim daiman ala habib. Jadi berpengasuh. Kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin. Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan infak sedekah peluru sami yang akan dikhususkan kepada anak yatim, doa-doa anak yatim untuk campur sami mudah-mudahan dikabulkan. Amin. Undang ke kedua jelo Rebo langsung kena jamaah si beliau. Amin. Langsung sampaian. Untuk hari Rabu. Boleh rekam belum? Sareng belum? Untuk hari Rabu jam pira? Oh, jam 9 pagi ya, kalau sore kan kita di langsung ya. Jemaah Puji yo, dua motor. Amin, amin. Amin, amin. Dua motor jemaah Puji yo lemaq et lalo ngaji jumpa. Jemaah Selebong dua motor. Nane melupak tiang mangkin kita ni. Maka bende hajat kangkung no. Astagfirullahalazim. Araq amaq Marion. Lewat jelo Kemis, aneh. Jelo Ahad. Bian-bian Amaq Mario jok kangkung sekarung, insyaallah. Nggih. Awis-awis sebentar. Hah? Nggih. Jemaah beliau saq bedoe kangkung awis entan. Siq lueq bembeq. Allahu Akbar. Nggih. Ndeq, satu dengan mun tun makhluk Allah Taala lueq laloq. Nggih. Awis entan. Nggih. Inane, alau naraq kanduk kelaq inane. Jauq lewat jelo Ahad tu teka mat insan. Nggih, tojang. Aye wajah Amaq Mario. Subhanallah. Subhanallah. Karena kau main Bapak Ibrahim merasa baru. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Janganlah kalian pendusta agama. Siapa dia? Orang-orang yang tidak peduli kepada orang-orang yang membutuhkan. Para santri di Darul Muttaqin, santri di Al-Azizi membutuhkan urat mangan pelungguh sami. Mana-mana kangkung segera darah. No, tu Amaq Mario ndeq polo, ndeq polo Amaq Mario ndeq polo. Lauknya banyak sedang. Agih ngat tu, anu, tu, Amaq Mario, Amaq Mario. Lauk yang baik tu. Ya, Bapak Ibu rahimakumullah, supaya kita tidak tergolong orang-orang yang mendustakan agama. Kita peduli kepada anak yatim, kita peduli kepada orang miskin. Maka yang kedua, jangan menjadi orang yang lalai di dalam sholat. Fawailul lil, jaga sholat kamu, Ustaz. Wudu batin. Ha? Eleng-eleng wudu batin lemaq tu. Kembali insaf, saya tahu. Anda mau? Nggih, sekedar niki, sekedar niki buka tur, mudah-mudahan Amaq Marion, Inaq Ani tetap bicara sehat walafiat secara khusus. Kita semua juga mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Taala harus baik tetap sehat walafiat. Amin ya rabbal. Tebeng kemeleq saq kuat. Tebeng kemeleq saq kuat. Ya gawe dan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Kemudahan paling hebat, paling, saq paling tunah Allah Taala, adeq saq tebeng kekuatan tinggalang ruen larangan Allah. Kita niki matur terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nene jangan bembe berselawat ente ngurisan. Ah, lamun pelungguh sami ngurusang jaq doa. Niki et kuris kada kode, lamun kuris dengan doa jaq. Kuris semesaq tahu. Lebu. Allah ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Selawat, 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 selawat. Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Terima seluruh amal kebaikan kami, ya Allah. Terima seluruh amal kebaikan kami, ya Allah. Bimbing kami dalam amal agama-Mu, ya Allah. Berikan kekuatan kepada kami untuk meninggalkan larangan-Mu, ya Allah. Luaskan rezeki kami seluas-luasnya, ya Allah, untuk membantu agama-Mu, ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepada-Mu agar Engkau menghindari kami, ya Allah, keluarga kami, keluarga kami, ya Allah, dari segala macam bentuk bencana, ya Allah, dan musibah. musibah, wabil khusus jemaah pengajian, ya Allah. Akhiri hidup kami, akhiri hidup kami nanti, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Akhiri hidup kami nanti, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.